Pinnacle y cystadlu yn yr adran A. Y Prif Bencampwriaeth ar ôl ddeuddydd o gystadlu ac y cytibodlu y beirniad o Brydfa Glebdale o'r fenni sydd ar y fraint o feirniadu y tro yma. Ac Owen, dyn ni wedi bod yn gwylio ac yn dilyn y cystadlaethau yn yr adran A. Mae'r safon wedi bod yn arbennig ar enillwyr heiddiannol iawn yma heddiw. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae gyda ni'r gaseg Heniar Shaboom. Blanche Montana yw'r tad sy'n bellach yn yr Amerig, wedi cael ei brynu gan Monica Nelson a Donna Curie. Foxhill Farm Prince Cartier, pencampwr benywedd. Liesel Mead sy'n arddangos ar ran Melanie Olford. Spring Lane Dragoon wedyn, sef Charlotte Kilby yn arddangos ar ran Jane Wales. Beth sydd ddiddorol fan hyn yw bod Heniar Shaboom wedi ennill y pencampwriaeth y stoc ifanc yma yn y gorffennol. Ti'n mynd gweld nhw'n aml iawn dyn ôl wedyn i ennill y pencampwriaeth y stoc hun, ond gewn ni weld os fydd hi eleni. Mae'r gaseg yma wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod. A dyma ni. Heniar Shaboom, dwi'n meddwl sy'n mynd â hi. Gyda Ffraeli Fendi yn mynd ar gil bencampwriaeth. Bosib bod fi'n anghywir, ond gewn ni weld. Ie, yn union. Ie. Wel, Richard Miller a Marion Davies yn mynd ar bencampwriaeth gyda Heniar Shaboom. Ac dyn ni'n gweld ar y chwith Kitty Bodley yn gwobrwyo. Ie wir, Richard Miller. A fydd na gani yn lan y fferi heno, dwi'n siŵr. Ond diwrnod... Ac cael araith gen Kitty hefyd. Yn wir. Felly Heniar Shaboom. Fel nes i sôn, oedd hi'n bencampwr o stoc ifanc yma rhai blynyddoedd nôl gyda Kerry Fell. Ond mae bellach nôl gyda y brydwyr Richard Miller a Marion Davies o Frydfa Heniar. Nhw sydd wedi magu'r gaseg yma fel mae'n digwydd. Y tad fel nes i sôn bellach yn yr Amerig. Cafodd ei werthu rhai blynyddoedd nôl, Blanche Montana. Arbennig. Wrth gwrs, yr gil wobr yn mynd i Ann Jones gyda Ffraeli Fendi. Ac hi oedd enillydd y dosbarth i'r ebolesu tair mlwydd oed. Mae Kitty yna jyst yn gwobrwyo. Thomas y mab. Ac wrth gwrs, yr eboles yma wedi cael dipyn o lwyddiant yn Is Bencampwriaeth y stoc ifanc y llynedd. Ond dyna ni y Bencampwriaeth, ac yn heithiannol iawn, mae'n edrych yn hyfryd Owen. Ydy, mae'n lon llygad yn dwi. Mae hi wedi cymwyso fel nes i sôn i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod eleni yn sioe Cheshire. Mae wedi bod yn bencampwr y stoc ifanc yma yn y gorffennol hefyd yn ogystal, ond wedi dychwelyd heddi i fynd ar brif bencampwriaeth yr adran A ac cwpan Captain Hwson hefyd bydd yn mynd nôl i lan y fferi. Wel, y llun holl bwysig. A nhw'n cael bach o sport. Fe nhw'n dweud yn Saesneg, the rose between two thorns. Ac felly mae yna ganlyniad. We have a result here in the young handlers class, with first prize being awarded to exhibit number 7, Mr. Tristan Bryn Evans of Carmarthenshire. Felly, llongyfarchiadau mawr i ti Tristan. Sut wyt ti'n teimlo? Hapus iawn. Mae'r cyffredin a hoffwn i ddiolch i ti a Merlod yn helpu Dr Finlan. So fi wedi bod yn y sioe a wedi helpu fi patori a dysgu ar y sioe. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Ti'n brysur iawn yn dangos y
Fuller hefo dad cyn drwy'n si. Ac lle ti'n byw? Pwysau Llanwrda, Bodorfen. Well, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations to you, Tristan. And in the second prize, we have exhibit number 4. And this is... Wel, am gaseg sy'n gallu symud. Pencampwr y Merlod Mynydd Cymreig yn y Sioe Frenhinol 2025. Peniar Shaboom, dan berchnogaeth Richard Miller a Meirion Davies. Belong to Sioe? Great. Lovely. Thank you very much. A llongyfarchiadau mawr iawn i chi hefyd in the third...